لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. Saudara-saudariku kaum muslimin rahimakumullahu ta'ala, Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah insan yang terpilih. Allah subhanahu wa ta'ala memilih beliau sebagai Nabi dan Rasul akhir zaman. Allah subhanahu wa ta'ala memilih beliau sebagai pemimpin umat manusia, bahkan sebagai pemimpin para Nabi dan Rasul. Allah ta'ala pilih beliau dari keluarga yang terbaik. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pernah bersabda, Inna Allah astafa Kinanata min waladi Ismail, wastafa Quraisyan min Kinanah, wastafa Bani Hashimin min Quraisyin, wastafani min Bani Hashim. Rawahu Muslim. Yang artinya sesungguhnya Allah subhanahu wa ta'ala telah memilih Kinanah dari anak keturunan Nabi Ismail, dan sudah memilih Quraisy dari anak Kinanah, dan memilih Bani Hashim dari suku Quraisy, dan memilih Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, memilih aku, kata beliau, dari Bani Hashim. Hadis riwayat Imam Muslim. Hadis yang mulia ini memuat kandungan bahwa Nabi sallallahu alaihi wasallam terlahir dari keluarga yang terbaik, keluarga terpilih yang ada pada masa waktu itu. Sebagaimana beliau merupakan manusia yang terbaik dengan memiliki akhlak mulia dan juga keutamaan yang luhur. Kaum muslimin rahimakumullah ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala mengutus Nabi sallallahu alaihi wasallam untuk menerangkan risalah dari Allah ta'ala, membacakan ayat-ayatnya, menerangkan makna-maknanya, mensucikan mereka, dan juga mengajarkan kepada mereka ilmu-ilmu yang belum mereka ketahui sebelumnya. Dan sesuatu yang tidak boleh kita lupakan adalah selain beliau mengajarkan ilmu-ilmu yang bermanfaat, beliau juga memberikan contoh kepada umat manusia dengan mengamalkan seluruh ilmu yang beliau ajarkan kepada umat. Karena itulah Allah subhanahu wa ta'ala memuji beliau dalam firman-Nya, wa innaka la'ala khuluqin azim. Sungguh engkau, wahai Muhammad, berada di atas akhlak yang agung. Ummul Mukminin Aisyah radhiyallahu taala anha pernah menyampaikan bahwa akhlak Nabi sallallahu alaihi wasallam adalah kana khuluquhul Quran, akhlak beliau adalah Al-Quran. Beliau sudah menjalankan kandungan-kandungan Al-Quranul Karim yang diturunkan oleh Allah taala kepada beliau. Kaum muslimin rahimakumullahu taala, ketika kita sudah tahu bahwa beliau adalah Nabi kita, utusan Allah Ta'ala, yang datang untuk menerangkan hidayah-hidayah dari Allah Subhanahu Wa Ta'ala, maka sudah sepatutnya, bahkan sudah sewajibnya kita yang mengaku umat Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam sudah sewajibnya mengikuti beliau, meneladani beliau, mematuhi beliau secara mutlak. Jangan sampai ada di antara kita yang menentang beliau, yang mengabaikan petunjuk beliau, apalagi sampai ingkar terhadap petunjuk-petunjuk beliau. Wa na'udzubillah min dzalik. Kaum muslimin rahimakumullah, Allah subhanahu wa ta'ala sudah menyampaikan bahwa pada diri beliau ada uswah hasanah, ada keteladanan yang baik. Allah berfirman, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarjullaha wal yawmal akhir wa dzakarallaha katsira. Sungguh bagi kalian ada suri tauladan pada diri Nabi Muhammad SAW bagi orang yang berharap bertemu dengan Allah, berharap pahala pada hari akhir, dan banyak sekali mengingat Allah Subhanahu wa ta'ala.
Ayat yang mulia ini dikatakan oleh Imam Ibn Katsir rahimahullah sebagai aslun kabir, pokok yang sangat penting, sangat mendasar dalam mengikuti atau meneladani Nabi SAW dalam ucapan beliau, perbuatan beliau, dan juga keadaan-keadaan beliau yang lain. Al-Imam Sufyan bin Uyainah rahimahullah pernah menyampaikan bahwa Nabi SAW adalah al-mizanul akbar, timbangan yang paling besar, timbangan yang paling menentukan. Maka segala sesuatu harus ditimbang dengan akhlak beliau, dengan sirah beliau, dan juga dengan petunjuk beliau. Yang sesuai dengan akhlak beliau, sirah beliau, dan juga petunjuk beliau, itulah hak, kata beliau, kata Al-Imam Sufyan bin Uyainah rahimahullah. Dan bila bertentangan, maka itu adalah salah atau batil. Maka dari itu, saudara-saudariku rahimakumullah ta'ala, mari kita ingat kembali bahwa Nabi kita SAW adalah qudwah hasanah, uswah hasanah, teladan yang baik. Dan kita ini apabila ditanya siapa yang menjadi teladanmu, kita akan mudah mengatakan Nabi Muhammad SAW. Ketika kaum muslimin ditanya siapa teladanmu yang ingin engkau tiru, yang sangat engkau cintai, maka jawabannya adalah Nabi Muhammad SAW. Nah, ucapan seperti ini ucapan yang butuh bukti, butuh petunjuk dari kita semua. Dan buktinya adalah mengikuti Nabi SAW. Buktinya adalah mematuhi perintah-perintah Nabi SAW dan menjauhi larangan-larangannya. Kita semua wajib cinta kepada beliau. Bahkan cinta kepada beliau merupakan salah satu kewajiban besar dalam agama ini. Dan mengikuti beliau, menaati beliau adalah tanda yang paling penting dalam membuktikan cinta kita kepada Nabi Muhammad SAW. Mari kita ikuti akhlak beliau. Mari kita ikuti tata cara ibadah yang sudah beliau ajarkan. Mari kita ikuti petunjuk-petunjuk beliau. Semoga Allah Subhanahu wa taala memberikan taufik kepada kita agar mudah meneladani Nabi SAW sehingga kita pun menjadi umat yang terbaik. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin. لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا. Sungguh bagi kalian ada suri tauladan pada diri Nabi Muhammad SAW bagi orang yang berharap bertemu dengan Allah, berharap pahala pada hari akhir, dan banyak sekali mengingat Allah Subhanahu wa ta'ala.